me peame kuskile minema, vaatame, mis juhtub. Kas tehakse mingisugune erand meie suhtes või jääb see reis eriti lühikeseks? Me oleme teel olnud ainult 3 minutit ja hakkame juba hiljaks jääma. Kello 58, 2 minutit ja lisaks neid väga hästi. Sõid kesta 12,5 tundi. 13,5 tundi. Kui pikk sõit meil ees ootab? 9 tundi bussis. Yeah. Tegelikult algus ei läinud üldse nii raskelt. Ma olin suht üllatunud. Kui lihtsalt see läks? Läks ju. Kui võrrelda 4-tunnise lennuga, siis see oli päris lühikene aeg. Mul ei olnud sellist tunnetki, nagu ma oleks reisinud kuskile. Mul millegi pärast tuli jõhker energia sisse. Ma arvan, et sa ajad nii närvi oma energiaga. Ma arvan... Jäin just magama, nagu mu tagumiku lihased just lõõgastasid. Standing by the edge, not looking out, cause I want you to know. Passid mõlema maha. Meil on ID kaardid kaasas. Me peame kuskile minema, vaatame, mis juhtub. Kas tehakse mingisugune erand meie suhtes või? Võid lahendusi jääb, et siis me nüüd jääme leetu. Nii et saab lõbus olema. Mis tuju on? Pigem vist mitte hea. Meid toodi teisele poole, kus siis Valgevenes tuleks leetu. Nüüd vaatakse, kas bussid, mõne bussi peale on mõni ekstra koht, et me saaks sinna minna. No praegu seal kelle ajal üks buss ongi, aga äkki seal on. Kui ei ole, siis me natuke ootame. Ma tean, et sul ei meeldi seda kuulata, aga mulle ei nii väga meeldi, mis on kord jälle. Vähemalt siis üldse üldistata meeldi. No nii, ja olemegi uus bussis. Teis. On kuskil järjekorras. Me oleme järjekorra vabad. Canceldame kõigepealt eelmise Airbnb ära ja siis hakkame uut kohta otsima. Kell on 5 praegu. Produktiivne inimene ärgab kell 5 tegelikult. Super, saab varakult päevaga peale hakata. Nüüd ma alustan McDrive'iga tõenäoliselt. Oh, seal on McCafe'ga. Verru oli alguses ära mind filmi, aga nii kui ta McCafe'd kuulis, siis kellegi nägu läks ära oma. No ta on natukene kurv, aga muidu on juba varsti kõik korras. Mäki avamiseni on veel umbes 40 minuutit aega, nii et siis seal saame riild ära vahetada. Jaas, viia! Canceldasime oma Airbnb ära ja... Tuulde visatud 65 eurot, siis see oli cancellation ikka. Igatahes, võtta küll taevas. Igatahes, me proovime oma pagasist lahti saada, et sama ajal võtsid, siis Merru võtsid kogu ööbimiskohta. I was driving down the coastline. I had no thought of destination. I was just hoping it would make me feel fine. I guess it was some kind of contemplation. Okei, me andsime kotid ära ja nüüd me oleme linna avastama. Merru, kas sa oled excited? Siin on Holy Donut. Me oleme nii väsinud praegu, et see on väga hea koht, kus korra lebosse tõmata. Rohkem. Üks tüngi õnne oli minu all, rohkem pole. No võt vaata, kui ilus ma olen. Tahan juua ja süüa.
Tuleb pumpkin spice latte. Sügis saabub, kuigi õues on vist 25 kraadi. Ülihääga. Aga tavai sööma või? Jaa, mis sa sööma? Lõpuks ometi, ma ei tea, ma lihtsalt tahan täiega süüa midagi. Ma tahan midagi tervislikku. Uskumatu Roomel. Mul on nagu afro soeng. Yeah! Jaa, aga mis häält ma võiksin teha? Wow! Aga läheb sööma igalt. Roomel, sina võitsid. Praetud sai juustuga. Väga hea. Panem kui küünsaugu leivad. Ühes 10 skaala. Soolaga 10. 10. Leedu ravioli. Vaata, Leedu vesi. See on üks. See on... Tavaline pelmentsik. Kartuli, pannkoogid, mingi kasvmega. See kaskel on nagu pahaks lainat, on siit kükkeli. Võtta varava. Läksin pelmeenile... Et sa pissis kõige. Ma läksin pelmeenile... 4. Kui ma läks 5,2. Ei, 5,8. Väga tugev. 8,8. Kartul mingi pahaks lain kasvmega. See on hapukoor nagu. See on liha. See on nagu Lido kartul. Aga väga hea koht. Algsukis me minu Itaalia kohta, siis mõtlesime, et proovime mingit Leedu toitu, aga just need kartuli teemad. Peame veel kartuli pannkooke tarvitsis proovime. Need olid kartuli pannkooke tarvitsis. Jaa, see oligi. Lähme võtsin magustoitu. Ma nii kartsin, et sa ütled seda. Mõtlesin praegu, et kui me Leedus oleme juba, siis vaatame korra vaatamisväärseid ka. 7 sekundid vaatamisväärsestele. Maja, kirik, lipp, kabel. Kellad, kotid, veejuga, drogas. It's called Shadovos Dirijables. Beautiful name. Dance, so it's... Would you like to dance another dance? It's Hungarian dance. Hungarian? Hungarian traditional dance. It's very easy. Yeah. Nüüd me hakkame Ungari tantsu taitsema. See oli lõbus. See oli väga fun. Mul kell näitab kardiot iga lõbul. Võt, me oskame nüüd Leedu ja... Okei, Leedu ma või nii hästi oskab istud. Kus me oleme ära teeninud magustoidu? Me oleme kindlasti nüüd ära teeninud magustoidu kohvi. Plus vett ka. Meil olid kõik valikud olemad. Ja siis me tulime siia. Siin oli porgandi, pudding, brändi kasvas. Kas on? 2 tundi oli väärt otsimis. Ja Marja on värske, et panus, mis ju sul läheb kiireks. Ära pilgub.
ülihea lihtsalt. Tere hommikust ja täna on kätte jõudnud sügis. Me sööme nüüd kohaliku hommikusööki. Meil on peaaegu mustikateedisega pelmeenid ja siis kartulipannkoogid peekoni. Külmad ja kõvad, need on liiga vähe keedetud vist. Ola, väga raskud lähe alla. Kas see endab pelmeene? Kaks. Pelmeenid minu poolt 1, x isegi 0,5, see oli pannkook. Külmad. 9,9. Nüüd lähe võtsime pitsat. Me küsisime just informatsiast, millal sõidab paastilt eest mööda. Me pead 3 tundi ootama. Ainult, et sisse saada sinna. Inimesed on väga hea tahtlik, kui keegi ei trügi. Me liitsime üli hea sõi kohe. Ja ma tellisin endale juba 2 pitsat ära. Nüüd me lähme ilu tulestikus showle. Ma olen väga excited, nagu mõne aasta näha. Selle ees on üli palju inimesi. Ja me taga on üli palju inimesi. Nüüd on küsimus selles, kas haisen mina või haisen Merru. Sest ümber ei ole mitte kedagi. Sina. Üks fun fact leedukate kohta. Kõik on nii ilusti järjekorras. Järjekord on üli kaugele ja mitte keegi ei liigu ette.